Jadi dison ro do hami sian tongatonga ni punguanta, Punguan Naimarata Boru Bere Ibebere, sektor Tembesi dan sekitarna. Selamat menempuh hidup baru ma di anakkonnami dohot parumaennami. Tarlumobi secara khusus ma on tu Pak Gita dan keluarga. Renta do hita sian tongatonga ni punguanta. Rap marlas ni roha do apala di tingki on sian tongatonga ni punguanta. Anggiat keluarga berbahagia ma anakkonta dohot parumaenta tu joloan ni ari on neng. Songon i ma hata sian hami Punguan Naimarata Boru Bere Ibebere, sektor Tembesi. Mauliate. Dison do hami nuaeng sian tongatonga ni punguanta Raja Pasaribu laho mangadopi gokhon dohot joujoumuna di las ni rohamuna nuaeng, di naung ro parumaen di tongatonga ni bagas dison. Anggiat ma marhite haroro ni parumaen dison ganjang ma umurnamuna, tamba Tuhan ma angka pasupasu tu joloan ni ari on. Untuk anak kami Angga dan parumaen kami di sini, selamat menempuh hidup baru, ya. Mudah-mudahan jadi keluarga yang baik di depan kami semua Pasaribu di sini, ya. Kemarin waktu martonggo raja udah saya sampaikan, ya. Mudah-mudahan hari ini membentuk keluarga yang baru, menjadi keluarga yang bahagia. Tuhan memberkati di tengah-tengah keluarga kalian. Apa tadi firman Tuhan yang disampaikan pendeta di gereja, diingatlah itu setiap saat. Karena itu ayat emas yang disampaikan hambanya untuk kalian berdua, ya. Dengan kehadiran kami dari Punguan Raja Pasaribu di sini, semua kami berdoa untuk keluarga yang baik, Angga dan parumaen kami di sini. Songon i ma ra na boi dohononnami, Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Ia amang pandenami, naeng ro ma hami sian tongatonga ni Punguan Raja Pasaribu di